Дакс, сан безаш хӀунда аьлла шу дон? Белхан даьккхина ду шу. Суна жалга лело даьккхина ду меттигаш. Хьала ваша дуй шу дон? Кару ма йогӀу? МашаАллах. ХӀара гуш юй шуна? Кхин яц. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. Урожай дон. Дика ю вай. Ой, габзан дон. Ой, беркат. Иштта хаза урожай ю-кх вай хӀокху шера, гой шуна? МашаАллах. Сан корзина гуш. Так, хьажал а сайна муз. Ну, а дукха яхас, кстати. Яла да. Бурч, бурч, да, хьадир. Оккхал бабаш туьар ду вайша. Хьавагу яхха вай. Аш шу дохучу дӀайийна. Шек дӀайолчу. Доккха хилла суна. Вай министр дӀаяц, занят. Хул ай вай дон. Помидор, няр. Лайна корзинаш дуьззина дон. Тховшан дон, бӀаьста къахьегча дон, Ӏай дон, яа ма хӀума боху дон. Хучвал шорт, наьрс, помидор дон, баклажан, болгарский перец. Йоцуш яц дон.